Dilberîm sorgul weke bilbil dikim meylîm Dilbaxan dilberîm sorgul weke bilbil dikim meylîm Seher giha û dinalim ez aman Leyli aman Leyli. Seher giha û dinalim ez aman Leyli aman Leyli aman Leyli. Felek heyli aman Leyli. Felek heyli aman Leyli. Felek heyli aman Leyli. Felek heyli. Li ser textê evîndara Mesîhaye ji derdara Li ser textê evîndara Mesîhaye ji derdara Ceger xwîn bûm ji dîdara Te pirsek lê nekir xeylê Ceger xwîn bûm ji dîdara Te pirsek lê nekir xeylê Aman Leyli felek heyli. Aman Leyli felek heyli. Aman Leyli felek heyli. Aman Leyli felek heyli. بنشانی و بشیرانی دلا ترند و خوقانی بنشانی و بشیرانی دلا ترند و خوقانی لتبروز شهانی ببجن سمو شيلي لتبروز شهانی ببجن سمو شيلي أمان ليلي فلك هيلي. أمان ليلي فلك هيلي. أمان ليلي فلك هيلي. أمان ليلي فلك هيلي. وي دنگو هسته وصاغ بربي سيدارجي وديلارا قالي گهداروان هجا المتا دكه سلاف و رز مجوره ببرنامه نه برنامه خمله هنره. شخوا ایرو میوان ما دکچ ناز و دلال جباجار عمودا باو حم کنه. و براستی جی ام گلکی کیف خوشن ایرو گو بیتری خو برنامه ما. هم دمل جوانا دی هم دجنن بدو و دلال و ناز و اکیپا منی موزیک و کنترل و مونتاج همه جوانن. شخوا پیشنگن جبو جواکی جی روژا ایرو هم تید جیان دکن و هم شورشگری جی و هم پیوانن. ام ببیجن چاوا او کوراهیا چان دارسن ام بدن جوانن خو و سروی خطی جی بمشن. شخوا ام ونادن اوی خو بدن ناسین هنرمند ما جوان ما کچن ما اوی خو بدن ناسین. ام جم سیدار دست پی بکن. بله دی سری خوازم سپاسی بکم بو في درفتي. شخوا نافي من سيدراية تمانية من 11 سالية. اش بجاري عمودي ما. سرسرا سرچاوا. Dîlar? Û ez jî Dîlar im ji bajarê Amûdê, temenê min jî 17 salî ye. Paşnavê te ez bawer im? Mensûr. Elî Mensûr, silav û rêze min ji bavê te nî wek dibêje hunermendê pîroz ji bajarê Amûdê. Ez bawer im di meselê tenduristiyê ana li Şamê silav û rêzê me derbasbûyî bi ji bo wîna. Ka îca em vegerin bernama xemla hunerê yanî ew reheta xwe bistînin ha yanî xwezayî ye. Bera ew ne heyecan bû ne dibe em têkevin warê nîqaşê dê heb em gelekî gelekî nakevin warê nîqaşê were em ê em ê dengê we û hestê we û çawa milet li we temaşe dike li we guhdar dike lê ema hebikî hûn behsa karê xwe Sîdra jî cem te tu Dîlara hebikî behsa karê xwe ez bawer im jî û di navenda Horîd jî silav û rêzê me ji war ê ku li wê derê jî xebatê dike. Hûn wê derê jî karê we, karê wan ê hunerî berdewam. Hûn wek keç, keçên ciwan di hundirê şoreşê de, di hundirê civakê de. Hûn karin hebikî karê xwe bidin nasîn ji bo milet. Belê ji xwe ji bo hunerê ji zaroktiya xwe de min dest bi karê hunerê kiriye. Belê. Ji salên 2014 de ez tevlî navenda Beraem bûm. Ji xwe di wê navendê de min cihê xwe girt. Piştre em ketin navenda Nihawend. Di navenda Nihawend jî de min karê hunerê kir. Di salên 2017 de ez ketim navenda Çand û Huner ya bajarê Amûdê. Di Çand û Huner de me koma xwe di cihê koma ciwanên hûrî de girt. Belê. Ji xwe di wê dekê de bi rastî klîpên me tune bûn. Piştre em ketin koma Agirî de. Ji xwe di koma Agirî de klîpên me çêbûn. Di wê dekê de yanî em hebkî pêş ketin ji xwe em mezin bûbûn. Û her wiha wekî din ji bilî wilo Koma xwe ser min girtibû dest. Lê bi rastî jî niha ez jê derketim ji ber dexta xwendinê li ser min heye. Piştî te xwendin xilas kir tê vegerin Belê ez ê vegerim. Tamam belê. Refê bekelorya ji xwe ez dixwînim. Ji ber vê yekê hebkê dext ser min çêbûye. Serkeftin ji bo karê te jî belê. Lê piştî ez xilas kim ez ê înşallah vegerim karê xwe. Tamam. Sîdra me got bername em ê werin cem te Dîlar. Tamam qurban. Bernama hunerî te çi hazir kirî? Tê bêjî ya Dîlar. Tamam. Stran we çi ha ekîpa muzîkê hazir e? Te ji min çi mer hazir kirî sî? Strana Dîno neçe dûr. Ne kerem kir. Alî neke neçe dûr neçe dûr. Bahozên dilîm ra neke mijvan dilan dîndar neke şevan li min tarî neke neçe dûr neçe dûr. Wey te her hebî Sîdra deng û hestê te sax bû Rebî. Te ev deng ji ku danî Sîdra? Rastî min ji bavê xwe girtî. Heyran silav û rêzê me jêr. Dîlara ka em werin cem te. Tu dibê çi? Tamam im. Ka Dîlara hebkî te dît me got Sîdra jî hinek karê xwe daxuyanî kirin. Me got jî tu jî ez bawer im di navenda hûrî jî cihê xwe digire hin em xebatkarê hunerê. Tu hebikî kare bîne ser zimanî ji bo bilet. Belê ji xwe ji bo aliyê hunerê de Ji taxa ku me bîr biriye me dîtiye em di nav hunerê de ne. Belê. Malbatekî hunerî. Malbat bi giştî ye. Giştî hunerî belê. Erê. Ji xwe destpêka ku çand û hunera hûrî vebû min cihê xwe tê digirtin salê 2013 bû 14 bû. Belê. Destpêkê de min di koma zarokan de min cih digirt. Koma kulîlkên agirî. Belê. Ji xwe heya ku em giyan koma ciwanan jî Ez tevlî gelek festîvalan bûm, mehrecanê ê zarokan. Ji xwe ev mehrecan gelekî ji be ji bo me bûn moral û me hêza xwe gelekî ji van festîvala girt. Erê. Û piştre jî em derbasî koma Agirî bûn. Ji xwe ez û Sîdra em bi hev re bûn. Karê me giş bi hev re bû. Û me di koma Agirî de jî em derbasî gelek şahiya bûn. Belê. Û em em derbasî tevlî Newrozê jî bûn û Newroza we çawa derbas bû? Jixwe Newroza Amûdê? Vê salê û sala çû jî gelekî xweş bû rastî. Xweş bû ne? Erê. Û jixwe me ev kar berdewam kir û heya ku em giyan vê dikê. Ana jî te dît Sîdra got ana narim ji bo bargiranî li ser wê na ji bo mijarê xwendinê tu berdewam i? Welle ez jî. Yani tu jî mijarê xwendinê yî? Erê. Ha xwendin xelas kirin hûn ê vegerin ya na? Belê em ê vegerin. Yani karê we yê erkê we yî ne? Te çi ji me re hazir kirî Dîlara? Strana Gerdenzêrê. Tamam. Dema ku mere ciwan digên hev yanî ruhekî zindî dide ha di aliyê bernameyê de yan jî meseleyê hunerê de em ê vegerin ser mijara hunerê jî em ê nîqaş bikin. Yanî em jî bo kêfxweş in bi rastî em serbilind in ku îro zarokên me ciwanên me di hundirê şoreşê di gava davêjin baş kerem kin. Gerdem zêrê lê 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 şekir lê vê way way awir şêrê lê lê min dinêrî way way Gerdem zêrê lê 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 şekir lê vê way way awir şêrê lê lê Min dinêrî way way. Her tu gulî lê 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 hey bûstêrî way way dil tu dibî lê lê tu bo min bî way way. Her tu gulî lê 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 şekir lê bî way way awir şêrî lê lê min dinêrî way way. Bajarkî were way way ber dilê min lê lê tu şêrînî way way min vegere lê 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 carkî were way way ber dilê min lê lê tu şêrînî way way gerden zêrê lê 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 şekir lê vê way way awir şêrê lê lê min dinêrî way way gerden zêrê lê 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 şekir lê vê way way awir şêrê lê lê min dinêrî way way. Wey te her hebî Dîlara deng û hestê te sax bi Rabbî. Bavê te bi te re alîkariyê dikî ya na? Belê wele. Strana di te? Erê. Ne. Ji xwe stranek din jî heye awî. Kîja stran? Strana. Gelek stranê bavê te hene. Erê di talî de ino zê vê stranê bêjim strana wî. Ha awî tamam. Sîdra em vegerin hebikî te dît em me got me behs em ê behsa hunerê bikin. Yanî wek kesayet Sîdra çima xeta hunerê hilbijart? Yanî me bi rastî ji xwe di vî warî de bavê min di ciwaniya xwe de cihê xwe di komê digirtibû. Ji xwe min jî da ser riya wî. Ji ber vê yekê yanî belê. Ji ber vê yekê min jî dayî ser riya xeta hunerê ji dû bavê xwe. Dîlara te, te çima xeta hunerê hilbijart? Ji xwe bavê min, xwişk û birayê min jî giştik Distrên hem li tembûrê dixin û nû di warê hunerê de kar dikin. Ji ber vê jî min ji muzîkê hez kir û dengê min jî Dengê te pir xweş e. Belê. Gelek spas. Yanî hunerê hûn çi watayê wataya wê çima yanî huner ji bo civakê çi dixuyanî kirin? Ji xwe di riya hunerê re mirov dikare hestê xwe derxe, dikare hestê xwe berbiçav bike ji wan re û yanî bêhtirî her tiştî. Dikare civakê jî bide guhertin. Erê rast e. Sîdra tu çi dibêjî? Nêrîna min jî ev e. Ne. We çi hazir kiriye ana? Koça me Kurd şewite ji xwe ez ê bêjim. Baş. Koça me Kurd dişewite, tal û jar dişewite. Wê mirîna te deng bide çiya û zînaran bira. Koça me kur dişewite, tal û jar dişewite. Wê mirîna te deng bide çiya û zînaran bira. Tê kulîlka azadî strana welatê me yî Hespî şehîdî bezînîm çiya û zînaran bira. Tê kulîlka azadî strana welatê me yî Hespî şehîdî bezînîm çiya û zînaran bira. Dê biçim yan bisekinim, pûç dibim yan ziwa dibim. Ez bî te qet xwe nizanim, xewn û xeyal bûne bira. Dê biçim yan bisekinim, pûç dibim yan ziwa dibim. Ez bî te qet xwe nizanim, xewn û xeyal bûne bira. Wekî kulîlka azadî, Strana welatî me yî, Hespê şehîd dibezînîn, Çiya û zinaran bira. Tu kulîlka azadî, Strana welatî me yî, Hespê şehîd dibezînîn, Çiya û zinaran bira. Mere dibi dinyakê di bi stranên xwe ha bi rastî jî tu jî û Dîlara her du jî. Çawa dibîn ekîpa muzîkê baş e he? He miletê me temam e. Wa her kes jî maşallah wa silava ji wer dişîne jî dibê dibê du ciwanên delal wa anînin keçên bedew. Ka em vegerin ser perwerda kes di hundirê navenda Hûrî te dît hûn xebatkarê we anî ser ziman. Di aliyê perwerdan we hûn distînin dîlar wer wek jin yan jî kes alîkar bi were wek hereketa jin di hundirê navendê de ez dixwazim bêjim. Eger tu bi Sîdra bikari bersiv bide yanî wek hereketa ciwan yan jî jin e û di nav hev de navenda hûrî de hûn perwerda distînin di aliyê hunerî de yan jî Kar xebatê we çawa dire? Bi rastî di destpêka ez ketim navendê heya roja îro perwerdeyê min bi nestendine. Ne ez ne Dîlara yanî perwerde ji xwe yanî zemqê ji me re ne lazim e. Lê ji bilî me distînin. Weke mamosta Rojîn, hevalê Rêber Slavê me ji wan re hene. Ew yek ku perwerda didin. Belê. Didin ciwanên me yan jî zarokê me. Lê ê min yanî min perwerde nestendiye. Yanî wilo yekser ez ketim koma di. Yanî tenê di mijarê em em bêjin te dît stran tu dibêje tenê deng. Te deng xwe fêr kirî lê ema di aliyê amûra di wana. Di aliyê amûra de ez zanim li tembûrê xim lê ez neçûm tu dewra. Yanî ez hema wilo ji hezkirina min jê rû mir derketî. Û di aliyê solfêj de. Na ez neçûm bi rastî. Belê. Dîlara? Belê destpêka destpêka ku navend vebû dibistanek a muzîkê jî tê vekiribûn. Ji xwe di wê çaxê de nêzî salekê me perwerdeyê solfêcê û nota distend û ji aliyê lêdana tembûrê de jî ez fêr bûm di wê çaxê de û hew ji pê ve tiştek ne. Stranê we mane, strana Dîlara çend stranê we man? Ew stranek. Tenê stranek mayî. Wekî di û haziriyê tişkî di nekin û karin tiştekî gelerî bi hev dûr bêjin. Em ê îro tam em bêr ku milet jî rastî û dengê we gelekî xweş. Heger hûn ne hazir bin jî em em. Bi rastî em dixwazin tişkî ji dengê te bibihîsin. Tamam em ê bi dawiya bernamê em hebikî dîsa bên behsa Kar xebatê hunerê di hundirê civakê de yan jî di hundirê Amûdê de. Em ê bên ser bajarê we. Em bawer in Amûdê bi nav û deng di aliyê rewşenbîriyê de, di aliyê hunerê de, di aliyê em bibêjin di aliyê kesayetên ku ku çawa di aliyê şano de Amûdê navdar e bi rastî jî ha. Kar xebatê hunerê hûn çawa dibînin di hundirê bajarê xwe de? Pêş dikeve yan na? Ji xwe berê bi pêş dikeve ji ber ku dema ku em em xwe hazir dikin em dixwazin û tiştekî herî xweş ji miletê xwe re pêşkêş bikin ji bo ku ew jî kêfxweş bin û ji bo ku bixwazin û bêhtir ji me guhdar bikin. Belê. Sîdra tu dibêj çawa dibînî? Belê ji aliyê hunerê de ji xwe ji aliyê navenda çand û huner hin jî ji kulturvan ev perwerdeyê ku didin ez dibînim pir fêdê li miletê me dike. Ji xwe yê hunerayî jî hebe ku bi pêş bixe di aliyê her du navendên me de yê pir baş be. Tevlîbûn di aliyê navenda hûrî de heye? Belê pir heye. Tevlîbûna milet, gel, wilo çûn û hatin, wek ciwan, jin, kar xebatê hunerê yanî bala insana dikişînine ser wê navendê. Belê heye ji xwe endamê me jî pir in û her wiha sûdê jî jê digirin. Û hêviya me jî ew ku va tiştana jî berdewam bibe. Ê temam em stranekê em bêjin ji bo Dîlara jî ji bo Sîdra. Gare gare gare. Mizgênê adare Gare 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 Mizgênê adare Şewqa te ronê da li gelê cîhanê Şewqa te ronê da li gelê cîhanê Gare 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 Mizgênê adare Gare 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 Mizgênê adare Şewqa te ronê da li gelê cîhanê Şewqa te ronê da li gelê cîhanê. Him hima hevalan li hemberê neyaran Him hima hevalan li hemberê neyaran Wek teyrê bazan êrîş kirin çeteyan Wek teyrê bazan êrîş kirin çeteyan Hey gare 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 mizgêniya darê Gare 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 mizgêniya darê Şewqa te ronê da li gelê cîhanê Hey şewqa te ronê da li gelê cîhanê. Bazin ve serdeme şikan pozene yaran Bazin ve serdeme şikan pozene yaran Dil soze şehidan şakirte egedan Dil soze şehidan şakirte egedan Hey gare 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 mizgênê adare Gare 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 mizgênê adare Şewqa te ronê da li gelê cîhanê Hey şewqa te ronê da li gelê cîhanê. Sîdra û Dîlara ka îca min we guhdar bikin ana. Banga wenî dawî hûn dixwazin çi bêjin wek jinekî ciwan tu jî û Dîlara jî helwestê we ji bo milet hûn dixwazin hema kurt û cewher û te dît me me bi stranê dest pê kir û em ê bi stranê bi dawî bikin ez bawer im cem Dîlarayê stran Sîdra te tu çi dixwazî bêjî ji bo milet? Belê ji xwe ji bo milet ez dixwazim bêjim yanî çi kesê ku hunera yî hebe bi pêş bixe di hundirê xwe nehêlê pir baş be. Huner tişkî pir xweş e. Ji xwe li cem her kesî jî tune yê her kes nikare peyda bike. Belê. Yê ku hunera yî hebe li pêş bixe pir baş e. Ez vê dibêjim. Dîlara? Ji xwe ez jî dibêjim min û kesê ku Zanibe bi stirê dengî xweş be di lêdana amûrekê de bera xwe li pêş xe ji bo ji ber ku yanî derfetê hunerê her tim dest me ro nakevin û ji xwe di dawî de jî silavê me ji hemû kesên guhdarvan û temaşevan jî re hene û silavê me ji we re jî hene. Bernama Xemla Hunerê we we çawa dît? Bi rastî pir xweş e û em bi hêvî ne ku berdewam bibe li ser vê xetê. Dîlar? Rastî gelek xweş bû û min spasiya we dikim. Tamam. Spasî ji bo her du Hemeda, spasî ji bo Ferîd, spasî ji bo Alan Baran li ser montajê, spasî ji bo Hêzil li ser kontrol. Hetanî bernama kî din bi xelekekî nuh, bi hunermendên nuh dîsa ji bo Sîdra û Dîlara gelekî spas. Em ji vê derê xatir ji miletê xwe dixwazin, em dibînin, em dibêjin hûn bimînin di kêf û xweşiyê de, şeva we bimîne xweş. An ana jî Dîlara tê strana xwe, me got stranên me dest pê kir, stranên me bi dawî bikin. Tê strana ekîpa muzîkê hazir e. Temam Dîlara, tê strana xwe dest pê bike. Baş. Ser xweşî me zi gula zer. Stiriyê te birîn kiriye dilê min ji bihina te ser xweşî me zi gula zer. Lê ser sînga min kolaye navê te. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Li ser sînga min gulaye navê te. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Dilê min te sor bûne ji xwîna min guldanka te hem bi zamînî gula zer. Dilê min te sor bûne ji xwîna min guldanka te hem bi zamînî gula zer. Lê ser sînga min kolaye navê te hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Kesk û sor û zer bûye civîna te, rû li bejna te dixîne gula zer. Kesk û sor û zer bûye civîna te, rû li bejna te dixîne gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te, hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Li ser sînga min kolaye navê te, hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer. Hîn biçûk bûm min digotî gula zer.